nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ hk'aw k'oꞈ-e chehˇ ve mehˍ. Aˉ hk'aw maˇ gaˬ sheˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share tcuhˉ g'a ga te laˇ mehˍ. Kaˇ-oˬ le naˍ. Haiˉ, kaˇ-oˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, po htoˇ. Chi hk'e te kaˇ ve law lo po. Oˉ k'oˍ maˇ g'a pa nawˇ mehˍ le, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ pa taiˇ laˇ leh. Teˇ hkui k'awꞈ pa le. Kaˇ hk'aw tcuh a leh oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pa mehˍ le. Awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ g'a pa law. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Teˇ hkui aˉ hk'aw maˇ gaˬ heꞈ leh yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ ไลฟ์สด laˇ chehˇ ve mehˍ. Kaˇ-oˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e le. Kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ laˇ. Kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le, hk'aw k'ai ve le ceˇ, aˉ hk'aw k'oꞈ-e chehˇ ve aˉ hk'aw maˇ gaˬ heꞈ leh. Kaˇ hk'aw tcuh ve le, shaꞈ caˬ hkaˇ bon kaˇ g'aꞈ chehˇ ve. Hk'aˬ paˆ hk'aˬ paˆ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ k'oˆ ve. Ceˇ haiˉ hpawˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ yaꞈ puiˉ haˉ. 19 nyi te leh le, 20 nyi ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ceˇ mehˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, 19 nyi yaꞈ nyi law k'o ceˇ haiˉ hpawˇ caweh ve law mehˍ, shawˉ law k'o ceˇ maiˬ mehˆ hawˉ shawˉ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. 你好，你好，မင်္ဂလာပါ สบายดี Laˇ mvuhˇmiˬ hkawˇ kaꞈ teˇ peuˬ yaw a shaˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui aˉ hk'aw k'oꞈ-e chehˇ ve mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ hk'aˬ le, sehˆ sehˆ sehˆ. Oˬ le, ผาหมี สวัสดีค่ะ ceˇ, สวัสดีค่ะ. Aˉ hk'aw k'oꞈ-e chehˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ aˉ hk'aw k'oꞈ-e chehˇ ve. พี่ชื่ออะไรครับ ceˇ. พี่ชื่อนาคาโบค่ะ le, นาคาโบ meh ve, ngaˬ awˬ meh จังหวัดแพร่ laˬ-oˬ ceˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hoˬ. จังหวัดแพร่ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ maˇ k'oˆ laˬ nawˬ peuˬ feu taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube hpawˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ le, caˬ behˬ Laˇ huˍ naˆ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Awˬ viˉ ma, na juˬ kaꞈ le suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ ceˇ, yuˬ leh nawˉ hpa do k'oˆ leh ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le, le sa taˇ tcuhˉ feu taˆ laˇ. Shawˉ pawˍ laˬ te naˉ shehˍ ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ ceˇ maˬ geh teˇ geh. Le Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ le uˉ nyi maˇ te leh. Kaˆ Everest law le. ได้ยินเสียงพี่มาตั้งแต่ผมเป็นเด็ก พี่ยังหน้าเด็กอยู่เหมือนเดิม โอ้โห ขอบคุณค่ะ Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ awˬ hkawˇ kaˇ laˬ ve mawˬ ceˇ, yawˇ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ kaˇ laˬ ve. Chi teˇ hkui kaꞈ mehˆ hpfuhˇ yaˇ ehˉ hk'e le cawˬ heˍ law ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A lo, awˬ paˇ chehˇ k'o, mvuhˇ kaꞈ htaˇ teˇ poˬ suhˍ caˍ piˇ a yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yoˬ leh a, mawˇ mehˍ, mawˇ mehˍ le, yaˇ ehˉ hk'e le maˇ heˆ-oˬ, mawˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ, sa taˇ kaꞈ g'awˇ laˇ g'a-o le. Kaˇ hk'aw chehˇ a leh, g'aw nyi le, sa taˇ kaꞈ teˇ nyi law g'aw nyi shaˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'oˆ mehˍ, shaˉ pawˍ law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ kaꞈ teˇ te vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. A loˉ laˬ laˇ kaꞈ cawˇ a mehˍ, aˬ ma te le k'oˆ k'o, ceˇ maiˍ viˉ maˇ hpehꞈ-o k'oˆ ma, mvuhˇ hk'aw mvuhˬ pehˍ la yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ hk'aw mvuhˬ pehˍ la yoˬ mehˍ. Ceˇ maiˍ viˉ a mvuhˇ cha kaꞈ lehˬ maˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw maˍ maˇ jaˇ ve a. Le ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo le hk'e tawˇ tawˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ law mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ le ceˇ, จังหวัดตาก hpawˇ hk'aˬ hk'e le. Le สันทราย hpawˇ, พะเยา hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, yaꞈ shaˉ mvuhˇ hti la paˇ awˬ shehˆ naˍ liꞈ htaˇ พะเยา hpawˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve nehˆ ve maˇ heˆ ceˇ, haw jaˇ leh kuiˬ tawˆ leh nehˆ ve ceˇ. Heˍ le, haw jaˇ leuˉ jaˇ ceˇ. Yoˬ mehˍ, mvuhˇ haw jaˇ, mvuhˇ cha tcuhˆ leh haw jaˇ mehˍ le. Mvuhˇ cha maˇ lehˬ k'oˆ kaꞈ haw jaˇ le, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw maˍ beh hoˆ a ve. Yaꞈ nyi awˬ 80% k'oˆ a ve suhˉ 100% yoˬ hehˉ ceˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Saˍ laꞈ ma hk'e le hpehꞈ gaˇ jaˇ neˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e le. Hpehꞈ gaˇ k'o hpehꞈ ve hpehꞈ ve mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Maˇ laˬ mawˬ ceˇ, haw jaˇ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ nehˆ ve maˇ heˆ law ceˇ, kuiˬ nehˆ ve law ceˇ. A loˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ le. พะเยา hpawˇ ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve. Chi teˇ hkui chaw le, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw maˍ beh hoˆ jaˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ kaꞈ hk'aw tuˉ keu paˍ kaꞈ cawˬ leh awˬ, miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ loꞈ la ve law ceˇ k'oˆ ma, mvuhˇ hk'aw le, a lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ mvuhˇ haw shaˉ chaw miˬ tcuhˉ tawˍ ve maˇ cawˬ le, miˬguiˬ pui ceh miˬ tcuhˉ tawˍ ve mehˍ le, miˬ tcuhˉ tawˍ ve cawˬ ve. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ mvuhˇ haw shaˉ lehˬ le, miˬ tcuhˉ tawˍ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, oˇ paˆ toꞈ a laˇ kaꞈ chaw paˆ loꞈ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw maˍ shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ve chaw, อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ mehˍ. နံပါတ်တစ် Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw maˍ maˇ jaˇ ve naˉ. နံပါတ်နှစ် law k'o อำเภอเมือง เชียงราย viˇ ceˇ le, เชียงราย hpawˇ ceˇ mehˍ le. A lo, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw maˍ kaꞈ jaˇ jaˇ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ law k'o, naˆ tsuhˇ yawˬ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ naˬ leh naˆ tsuhˇ yawˬ taˆ la ve chaw peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kehˉ nyiˇ pun taˆ la ve ceˇ. Maˇ awˬ ve shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ ve a naˍ ceˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ k'o tcuhˍ ve ceˇ, tcuhˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw awˬ chiˇ hpoˆ lawˆ naˍ ve law ceˇ k'oˆ ma le, tcuhˍ jaˇ leh naˆ tsuhˇ yawˬ kaꞈ g'a zuhꞈ leh awˬ naˍ hk'awˇ shaˉ mvuhˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a keu ve ceˇ. Poˬ htoˇ k'awꞈ jaˇ le, shaˉ g'awˬ tuˬ ve le, shaˉ g'awˬ tuˬ ve mvuhˇ haw shaˉ g'a keu ve ceˇ. Hk'e k'o nyi nyi ve chaw, yaˇ ehˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˍ maˇ jaˇ law ceˇ. Hk'e k'o awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e ve law k'o le, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ naˆ kaꞈ อนามัย hk'a dehꞈ keu mehˍ. Laˇ hpu hpawˇ chehˇ a ve ceˇ, Laˇ hpu awˬ laˬ chehˇ oˬ ceˇ mehˍ ceˇ. Oˬ, Laˇ hpu mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ ceˇ, เชียงราย hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ la heꞈ ceˇ mehˍ le. Caˬ sawˉ nehˬ, caˬ sawˉ nehˬ, caˬ sawˉ nehˬ hk'e k'oˆ gaˇ le na, caˬ sawˉ nehˬ le. Hk'e k'o, laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ la heꞈ law mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ sha taˇ piˇ laˇ ve a nyi a nyi k'o le. Le, a lo le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ naˍ maˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ a k'o haˉ ca k'awꞈ keu mehˍ. Shaˉ awˬ lawn k'o naˍ maˇ kehˉ suh haw awˬ moˍ teˇ hpaˍ, naˍ maˇ le kehˉ suh haw 185 kaꞈ awˇ chi sha taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Yaꞈ shawˉ e taˆ shawˉ naꞈ e k'awꞈ taˆ k'oˆ law mehˍ. Teˇ nyi ve awˇ chi awˇ chi sha taˇ taˆ k'oˆ law mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ naˍ maˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ le naˍ maˇ haˉ ca k'awꞈ keu mehˍ. Shaˉ awˬ lawn k'o awˇ chi sha taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. A lo, naˍ maˇ taˆ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ caˉ a ma hk'e taw taw taˆ naˍ maˇ suh. Mawˬ htawnˍ kaˆ g'aꞈ ve chaw iˉ kaˆ keu leh k'ai gaˬ ve maˇ heˆ le. Naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ jaˇ law mehˍ. Mawˬ htawnˍ kaˆ awˬ suhˉ vuiˬ a dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Chi teˇ hkui naˍ maˇ maˇ keu ve aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la-oˬ ve mehˍ le. Kaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, mawˬ htawnˍ kaꞈ shi kuˇ kaꞈ tawˆ la-oˬ mehˍ le. A lo, chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mawˬ k'aw hpa beh tuˬ ve pehˬ piˇ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui ผู้ว่า k'oˆ ve le, awˬ na yawˇ awˬ pa caw caˉ daꞈ leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ k'aw hpa beh tuˬ ve nyiˇ laˬ piˇ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˬ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Aˉ nyi htaˇ kaꞈ na yawˇ kaꞈ nyiˇ laˬ piˇ pehˬ aˉ laˇ-oˬ ve le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o awˬ suhˉ mawˇ teˇ hpaˍ ca yuˬ k'oˍ la law le, aˉ k'aꞈ awˬ hk'a gaˬ mawˬ k'aw hpa beh tuˬ ve naˆ kaꞈ อนามัย le chaw mawˇ a le. Nyi nyi sheˍ le. Ceˇ maiˍ hpawˇ law k'o sawˉ ceˇ mehˍ le hk'a dehꞈ gu hehˇ a k'oˆ law mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ ve sawˉ pawˍ ceˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ k'ai, sa taˇ kaꞈ g'aw k'ai, nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ laˇ kaꞈ g'aw k'ai le. Maˇ ve kaꞈ hk'e k'oˆ leh, chi teˇ g'aˇ ve awˬ na taˆ e le, miˇ va kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ, mehˇ va, mehˇ va kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ ceˇ. A mehˉ k'o, a hpeuˇ awˬ kawꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui shaˍ tiꞈ te mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ miˍ ไฟฟ้าบิน k'oˆ ve le, aˬ miˍ hpfuhˇ laˬ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ, cuˇ pui chaw awˬ ma kaꞈ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo QR code te leh สแกนจ่าย ve teˇ te ve naˉ. Hk'e k'o aˬ miˍ ไฟฟ้าบิน le awˬ pawˆ laˬ ve law ceˇ k'oˆ ma, awˬ pawˆ chaw awˬ taiˍ ve a tcuhˉ tcuhˉ pui daꞈ ceˇ mehˍ le, siˉ kaꞈ le siˆ ve ceˇ. Hk'e k'o, yehˬ naˍ baꞈ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ nyi a nyi ceˇ le, hawˍ maˇ hawˍ ve awˬ pawˆ law k'o neˉ hui yehˬ naˍ baꞈ maˇ hawˍ naˉ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ บิน a le, QR code feu laˇ ve oˇ ve a สแกน leh จ่าย ve, จ่าย piˇ a ve chaw, aˬ miˍ hpfuhˇ keu maˇ heˆ law ceˇ, hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ ve บัญชี hk'aw loꞈ e ve law ceˇ. Mvuhˇ le จังหวัดสุรินทร์ hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ laˬ hk'e 10 yehˬ le, aˬ miˍ ไฟฟ้าบิน awˬ pawˆ laˬ ve law ceˇ k'oˆ ma, yehˬ aˉ k'aꞈ nyi aˉ laˇ ve. Hk'e k'o te leh aˬ miˍ hpfuhˇ จ่าย ve chaw, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ ไฟฟ้า hk'aw maˇ loꞈ e naˉ, hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ hk'aw k'awꞈ loꞈ e ve law ceˇ. Hk'e k'o, hk'a dehꞈ nyi mehˍ le, hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ chi kaꞈ neˉ hui mvuhˇ miˬ yaˇ leh yawˇ ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ a g'aꞈ mi a k'o teˇ hk'aˇ k'awꞈ pa laˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui aˬ miˍ ไฟฟ้า le, liꞈ maꞈ gaˬ laˇ ve บิน teˇ hpaˍ QR code a teˇ pawˆ tiˉ taˇ สแกนจ่าย mehˍ le, hk'a dehꞈ nyi a nyi sheˍ. Awˬ meh teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi le. Maˇ heˆ law k'o aˬ miˍ teˇ hkui awˬ pawˆ ve a cawˇ e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ keu a ve dawˇ ve chaw le, yawˇ k'oˆ a ve awˬ yanˇ awˬ leuˉ hk'e leh nawˬ aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ keu ve law k'o le, shu aˬ miˍ tawˆ baˬ ve mehˍ. Hk'e k'o chehˇ chehˇ kaꞈ aˬ miˍ suh e law k'o naˉ le. Le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve mehˍ le, shu shaꞈ jaˇ le. การไฟฟ้า oˇ g'a k'ai ve, chi beuꞈ chaw aˬ ma kaꞈ shaꞈ jaˇ le, โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo teˇ yaꞈ le le te g'a ve le, shaꞈ caˬ hkuˇ bawˇ a. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a te ve le, nga jaˇ shaꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, shaꞈ caˬ hkuˇ bawˇ a. ครับผม สวัสดีครับ mehˍ le, kaˇ g'a ve aˉ hk'aw yehˬ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve teˇ hkui. Hk'e k'o le aˬ miˍ ไฟฟ้าบิน teˇ hpaˍ laˬ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a nyi sheˍ ve naˉ le, shaꞈ caˬ hkuˇ bawˇ a. Yoˬ mehˍ le, hk'e k'o yaꞈ nyi oˇ ve kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ laˬ law. Aˬ ma heˆ le. Oˇ ve flight hk'aw mawˇ shaˍ ve nawˬ mawˇ kuˬ leh, oˇ ve hkui liˇ teˇ moˍ naˉ neˬ flight hk'e ve le พัสดุ, nawˬ พัสดุ feu a ve chi awˬ hk'e, k'oˆ ce hkuiˇ ve law hk'e te leh nawˬ ve aꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ cawˇ ve hk'e k'o yawˇ aꞈ caˉ daꞈ la k'oˆ leh, yawˇ link peꞈ laˇ ve le. Oˇ ve nyiˇ hkui k'oˆ leh le, ข้อความ laˬ ve law, oˇ ve โทรศัพท์ hk'aw le ข้อความ te laˇ ve. Chi hk'e k'o hk'aˬ hk'e te naˉ shaꞈ caˬ hkuˇ bawˇ a. Chi hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ nyiˇ baˬ piˇ le, taˇ nyiˇ loꞈ e le, suhˉ baˬ piˇ a le. Awˬ lawn k'o hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ cawˇ k'o, hiˍ caˇ paˍ yoˬ law. Hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ cawˇ k'o hpu shuˇ la ve le, maˇ g'a caˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le shu peuˬ la ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ cawˬ ve law mehˍ le, hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ maˇ jaˇ le, hpu caˇ haˍ k'o le teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ laˬ ve naˉ. Yaˇ awˬ aˬ miˍ aˉ hpaw e k'oˆ leh teˇ hkui aˉ hk'aw gaˬ ve mehˍ. Teˇ hkui leh aˉ hk'aw gaˬ ve mehˍ. Teˇ hkui leh aˉ hk'aw gaˬ ve le, chi awˬ ngaˬ yehˬ yoˬ le. Teˇ hkui leh aˉ hk'aw gaˬ ve, ceˇ maˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ yoˬ leh, ngaˬ geh kaꞈ maˇ laˬ mawˬ haw jaˇ le, haw jaˇ haw jaˇ. Haw jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw cuˇ bawehˇ hk'aw maˇ g'a chehˇ leh maˇ g'a te laˇ le, โทรศัพท์ awˬ hk'aw ไลฟ์สด laˇ ve naˉ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ shaˍ tiꞈ te mehˍ le, hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ laiˉ yaꞈ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ leh mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ hiˍ caˇ ve law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a taˍ ve naˉ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ chaw chaw meuˇ a leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ k'ai yoˬ le, aˉ hk'aw meuˇ a leh le aˉ hk'aw โทรศัพท์ teh kuiˬ teˇ peuˬ te haˍ le, mvuhˇ hpyawꞈ maˇ k'awꞈ taˆ e-oˬ. Sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ puiˉ a te ve leh a k'oˆ leh, yaꞈ sheh kaꞈ laiˉ pawˆ te laˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ k'oˆ piˇ ve aˉ hk'awꞈ maˇ gaˬ heꞈ k'oˆ piˇ ve le, aˉ hk'awꞈ maˇ gaˬ heꞈ k'oˆ piˇ ve. Ok. Aˉ hk'awꞈ maˇ gaˬ heˆ k'oˆ piˇ, a ma te chi kaꞈ hk'e taw taw k'awꞈ ve le. Ok, g'a-oˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Hk'e k'o, hk'a dehꞈ maˇ k'ai law mehˍ. Hk'a dehꞈ toˇ maˇ k'ai law mehˍ le. Aˉ hk'awꞈ leh, co mvuhˇ hpiˇ awˬ bawehˇ hk'oˆ maˇ g'a taˆ e leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aw mehˉ bvuhꞈ laˇ kaꞈ mawˬ le. โทรศัพท์ hk'aw k'o hk'a dehꞈ mawˬ daꞈ law mehˍ. Awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ laˇ-oˬ e, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ le nyi chehˇ ve mehˍ ceˇ e. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ. Hello, hello. โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ te laˬ laˇ ve aꞈ. Chi beuꞈ chi kawˆ jaˇ โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi ma ma laˬ ve chi kaꞈ haˆ hoˆ baꞈ mehˍ. Teˇ hkui ngaˬ geh teˇ g'aˇ k'awꞈ te laˬ law. Chi ma ma โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ. Kawˆ tuˬ peh jaˇ mehˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ yaˇ awˬ chi awˬ e ve โทรศัพท์ teˇ maˬ yuˬ laˇ, chi teˇ maˬ sa taˇ hpaw maˇ g'a law. Awˬ chi yiˍ miˉ ceˬ awˬ nyi ngaˬ yaˇ oˬ. Awˬ chi yiˍ miˉ ceˬ awˬ nyi, yiˍ miˉ ceˬ awˬ nyi. Awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ hinˉ teˇ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ yiˍ miˉ ceˬ nyi kaꞈ paˍ awˬ faiˇ ve hk'aw nyi. Chi miˇ chaw faiˇ ve. Loꞈ la chehˇ ve, law na chehˇ ve mehˍ ceˇ, yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ puiˉ haˉ. Hk'aˬ hk'e, วันนี้เก็บครัวเข้าห้องไว้เผื่อฝนตก ไม่เห็นมาเลย ceˇ ลำพูน hk'aˬ lo k'ai k'awꞈ la le shaˍ ma awˬ ceˇ oˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon หมูกระทะ suhˍ caˍ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh หมูกระทะ ca chehˇ leh aˉ hk'aw meuˇ maˇ gaˬ la laˇ ve. หมูกระทะ tiˉ ca chehˇ leh aˉ hk'aw meuˇ maˇ gaˬ la laˇ ve. Hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ e ve naˉ, le mvuhˇ hpeuꞈ e ve. Shaˍ caˬ hkaˇ bon หมูกระทะ suhˍ caˍ laˇ ceˇ, yaꞈ puiˉ haˉ shawˉ awˬ yawˇ maˇ chehˇ aw leh. Ngaˬ yaˇ awˬ chi hk'aˬ taˇ oˇ teˇ maˬ diˬ va nyi heˆ, maˇ chehˇ law chi. Beu pehꞈ pehꞈ kaꞈ, yaꞈ puiˉ meh beu hto chi suh suh ve ngaˬ geh teˇ te laˬ ve k'oˆ ma kawˆ jaˇ ngaˬ kaꞈ. Kawˆ jaˇ. Hk'e leh hiˍ caˇ paˍ teˇ kawˆ ve k'oˆ le, beu hto chi suh suh ve te laˬ ve k'oˆ ve kawˆ jaˇ. Kawˆ ve mehˍ, beu hto chi suh suh te laˬ kaꞈ, chi beuꞈ nyi haˉ chaw le. Ok. Chaw meuˇ a leh yaw a le. Oˇ ve teˇ maˬ yuˬ teh laꞈ. Oˇ geh oˇ teˇ maˬ yuˬ teh laꞈ. Laˇ hoꞈ ve oˇ geh yuˬ teh laꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Sa taˇ hpeuꞈ a haˍ. Mehˆ hpfuhˇ teˇ taw neˇ g'a mawˬ naˍ maˇ suhˍ. Hk'aˬ hk'e le mawˬ daꞈ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. Laˇ hoꞈ ve oˇ geh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Sa taˇ hpaw a shaˍ mehˍ le. Sa taˇ hpaw a shaˍ. Mawˬ daꞈ jaˇ-oˬ laˇ-oˬ e, saˍ laꞈ ma awˬ lawn na ve mehˍ, na chehˇ ve ceˇ e le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le teˇ pawˆ lehˬ sa taˇ na k'ai yoˬ le. Chi teˇ hkui jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ meh โรคหัด k'oˆ ve chi k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca guˇ tuˬ e ve kanˉ ca te caˇ e ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ หน้ากากอนามัย leh le laꞈ sheh teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tsuhˆ ceˇ. Le chi teˇ hkui jaˍ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hiˉ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ, โรคหัด k'oˆ ve le. awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve haw naˬ tsuhˆ naˬ ve tcuhˬ yehˇ naˬ ve hk'e le te naˬ ve ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw tuˉ k'o maˇ gaˬ laˇ heˆ ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ chi pehˉ tawˆ la ve hiˉ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. A naˬ naˬ beuˬ kaꞈ le teˇ tcuhˉ k'o teˇ yaꞈ teˇ yaꞈ tawˆ la law mehˍ. Le ngaˬ hui chaw yaˇ geh a naˬ naˬ beuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'e k'o chi teˇ tcuhˉ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ maˇ k'oˆ chehˇ ve cawˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ awˬ le นครราชสีมา le ศรีราชา ceˇ ศรีราชา le mvuhˇ awˬ teˇ ศรีราชา teˇ taw hpawˇ le ชลบุรี hpawˇ ceˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ htaˇ ceˇ le อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˬ mawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, kaˇ yaꞈ k'aw iˉ kaˆ nehˬ kuiˬ le kaˇ yaꞈ k'aw nehˬ kuiˬ iˉ kaˆ tuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ iˉ kaˆ tuˇ leh iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ ve ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ awˬ จังหวัดชลบุรี hpawˇ le อำเภอศรีราชา teˇ taw hpawˇ ceˇ mvuhˇ hpawˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ gaˬ la-oˬ law mehˍ le mvuhˇ hpawˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ gaˬ la naˍ maˇ suh le hk'a dehꞈ gu hehˇ leh law haꞈ yuˬ taˍ mehˍ le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ k'o law-a ve ceˇ, mvuhˇ yeˬ aꞈ law-a ve ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o le shaˉ g'awˬ ve kaꞈ a tcuhˉ g'awˬ sha la hehˉ ceˇ mehˍ le shaˉ g'awˬ sha la haw ve awˬ shaˉ kaꞈ a tcuhˉ hkeh la hehˉ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le yaꞈ nyi mvuhˇ awˬ จังหวัดพะเยา hpawˇ คณะรัฐมนตรี ครม. mvuhˇ hpawˇ jeˬ daꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ cheˆ taˍ ve lehˬ, โครงการ le โคแสนล้าน k'oˆ ve nyuˇ awˬ sehˉ awˬ laˬ hkeh ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyuˇ hu ve โครงการ chi teˇ hpaˍ taˍ piˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ cawˇ leh jeˬ cheˆ-a-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyuˇ hu tcuh leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le g'a caˇ g'a dawˬ ve a shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hu k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ le โครงการ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ nyuˇ hu caˇ ve htaꞈ te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o โครงการ nyuˇ hu ve chi teˇ hpaˍ le hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a te ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le laiˉ g'aˇ loꞈ la chehˇ law. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ a tcuhˉ daꞈ la chehˇ-oˬ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh guiˇ la maˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ pa haˉ lonˉ k'awꞈ cawˬ chehˇ ve lehˬ, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma chi teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ. Maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ chi teˇ hpaˍ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le shu mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ ca guiˇ la gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shu mvuhˇmiˬ chaw maˇ ca guiˇ la ve law k'o le mawˇ hawˇ ve maˇ k'oˆ laiˉ ceuˬ hpawˇ taˇ kaˍ kaꞈ hk'a caweh hpehꞈ haˍ ve naˉ le awˬ lawn k'o mawˇ hawˇ maˇ g'a le chaw maˇ cawˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma chi teˇ hpaˍ kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ puiˇ gaˬ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, hkeh la tuˬ yoˬ hehˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ htaꞈ dawˇ law jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o le, a lo chi teˇ hkui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le aˉ hk'aw hk'a gaˬ yuˬ k'oˍ piˇ ve โครงการ teˇ hpaˍ kaꞈ te k'ai chehˇ awˬ lawn mehˍ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ cehˬ nuˇ cehˬ k'a maˇ g'a law maw tuˬ awˬ pon naˉ le naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw hk'a gaˬ yuˬ k'oˍ piˇ ve chi teˇ hpaˍ taˍ k'ai chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ ve le รัฐมนตรี กระทรวงสาธารณสุข le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ นายแพทย์ le ชลน่าน ศรีแก้ว naˉ yawˇ k'oˆ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ mawꞈ htawˍ htaꞈ cuˇ leh le aˉ hk'aw hk'a gaˬ yuˬ k'oˍ piˇ ve โครงการ chi teˇ hpaˍ kaꞈ taˍ te k'ai chehˇ awˬ ceˇ. Leh chi teˇ hkui le รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข hpawˇ k'oˆ ve chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ ve โรงพยาบาล awˬ hk'aw lo ve กระทรวงสาธารณสุข ve awˬ hk'aw lo le peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ hpehˇ tawˆ ve lehˬ, กระทรวงสาธารณสุข ve เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo shu hk'awˇ ve k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le security daꞈ jaˇ ceˇ กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ hk'a dehꞈ faˍ ve naˉ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ve ข้อมูล le กระทรวงสาธารณสุข awˬ hk'aw lo maˇ g'a hk'awˇ k'ai tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ le hacker teˇ hpaˍ laiˉ pawˆ le suhˉ yuˬ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo ve hk'awˇ mvuh teˇ hpaˍ ca dawˆ yuˬ ca hk'awˇ yuˬ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ security le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'awˇ yuˬ k'ai maˇ g'a ceˇ. Aˉ meh haˉ kaꞈ ngaˬ nyi ma suhˍ kaꞈ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve Facebook fan page kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ te laˇ ve, maˇ hpehꞈ-o leh dawˇ ve dawˇ haˍ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ hpehꞈ laˇ heˆ lawˬ le. Yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ law mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ dawˇ leh le daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh teꞈ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ kaꞈ ponˬ law le. Hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ hawˉ tuˬ heuˆ gaˇ ve law k'o, saˍ laˇ hpehꞈ-aw mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ g'a yuˬ k'oˍ piˇ le. Awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ teˇ yaꞈ ve 10 kawˇ saˍ laˇ ve le nawˬ maˇ g'a ca yuˬ k'oˍ piˇ aˉ taˇ mvuhˬ shawˉ naꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ le yuˬ k'oˍ laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nyi mawˇ saˍ laˇ ve yaꞈ nyi feu-oˬ le, feu-oˬ k'o shawˉ pawˍ law k'o gaˬ la tuˬ yoˬ le. ปลายทาง te a ve teˇ moˍ law k'o โทรศัพท์ kaꞈ hk'a dehꞈ a ciˉ haꞈ laˇ le awˬ lawn k'o k'awꞈ dawˆ hk'awꞈ la k'o, k'e hpfuhˇ k'awꞈ la hpfuhˇ suhˍ hpfuhˇ ngaˬ teˇ g'aˇ tawˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o lawˬ hkawˇ ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Caˇ kaꞈ caˇ bvuhˆ jaˇ leh uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te-o lawˬ le. Kaˇ hpehˇ hpehˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-oˬ mehˍ ceˇ, kaˇ hpehˇ hpehˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ awˬ lawn mehˍ le nyi sheˍ le laiˉ g'aˇ sa taˇ feu laˇ ve awˬ bon jaˇ. Shawˉ hpeuꞈ hk'a dehꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ-a mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ-oˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a gu-a ve htaꞈ pa taw lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Caˇ mehˍ jaˇ-e leh uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ kanˉ maˇ te-o lawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ.